Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. All Rohingya Media Group or murubbi huzur tán, onora beci bála asó buli acá gorí. Te yián tu kede asé elan nama niya. Te elan nama óiye de 2020-r November 8 tarikor mazé goijjé de partisan democracy-r general election híba, democracy-r, partisan democracy-r general election or de asé NLD, ziba nangi NLD, kuzul, NLD de asé kuza approve goijjé de Chembrain-or. Amyotha Hluttaw ek nombor or de asé, tar senior leader, nangi de uthai zo hodi ba ja, November or 21 tarikor din hazinna. Toi Kyaukme painting fara hodi híyanor. Toi ziba mara háiye hítara góror muúntu hoi de fare gomani osinno partir ókkolor átor mazé guli háiyore mara giyé. Te híndilla decót tákole de asé basi leader hísafe uggúa leadership baccí de uggúa uthai de hodi iba. Endilla guli háiyore mara háiye de híyanot NLD-r de asé fura team e beci cóuca gorer híyanor de asé, ítara híyanor mazé oinno óiye de híyan hoitó sar. Toi endilla accá pek gori, mani oinno gori yare de asé mari félaiye de híyanot mara háiye de uthai doro góror guccí thiya loi de NLD-r bohu aluwa musom, mani ar party wong zin asé, hín bekkún loi de asé beci ocánti zahir gorer. Aró hoódde uthai zo hodi híba mara háiye de híyanore. Toi zará maijjé hítarare decór bútore zimma asé de department ókkolottú taratori gorí talac gorí aró fotok gorí. Te hontará maijjé de ki hálot loi aró kiyólla maraye, endilla maijjé de híyanore de asé taratori fotok gorí. Toi taratori gorí aró de asé zoruri sáza debar zoruri de híyan. Toi elan nama nelai aró hoódde sar deri zuwa. Te acá gorí onora beggín buzí faijjó buli. Assalamu alaikum. Tobe añí ar ekkán fursi bidé ziniya, ziyan map diyé híyanor part or mazé de asé Tairontha Rohingya ókkol hondilla accíl de híyan hoitó sar deri de. Akkenci Loleye yabike yuanja lumyo apo asura miyayi atiya me piu mumiya. Toi de asé ekkán 8 nombor part or mazé de asé endilla accíl de. Luwallare fadde ottót, luwallare faiyé de ottót, azadi faiyé de ottót Rohingya zati ókkol zin accíl, hínor uore Bormar sorkaror ekkán mani mohorol goijjá hondilla accíl buli. Te aken cem mazé de asé ziyan headline lekíya, Luwallare rabike Rohingya lumyo apo asura miyayi atiya me piu mumiya. Toi de asé azadi faiyare Rohingya zati ókkolor uore sorkaror, Borma sorkaror hondilla ekkán hotá accíl de híyan. 1 nombor mazé ainné de, 1954 ခုနှစ် စက်တင်ဘာလ 25 ရက်နေ့ ည 8 နာရီအချိန်တွင် နိုင်ငံတော်ဝန်ကြီးချုပ် ဦးနု၏ အသံလွှင့်မြင်ကွင်းမှ ကောက်နုတ်ချက် 1954-or September or 25 tarik, hañzoinna 8 baze. Zibá de asé Bormar wengríco U Nu accíl. U Nu ye de asé, U Nur Aten Lueng mingkue makono je gele U Nu ye de asé, Aten Lueng goijjé de, U Nu ye de asé, elan goijjé de, elanor de asé order or bútotti oddi raikké de mani. U Nu ye elan goijjíl de, 1954 September or 25 tarikor din hañzoinna 8 baze, zibá mani Bormar de asé Prime Minister U Nu accíl, U Nu ye de asé elan goijjé de, elanor bútotti, elanor bútotti de asé mani ekkán odgoriyare de asé raikké de ekkán part, ziyan aken cem mazé accíl, yián onar muúntu ainde diya. ပြည်ထောင်စုရဲ့ အနောက်ဘက်မှာ ရခိုင်တိုင်းရှိတယ်။ ပြည်ထောင်စုရဲ့ အနောက်ဘက်မှာ ရခိုင်တိုင်းရှိတယ်။ Decór de asé fosím dhákotti ရခိုင်တိုင်း asé. အဲ့ဒီ ရခိုင်တိုင်းရဲ့ စစ်တွေခရိုင်ထဲမှာ e Rakhineတိုင်း area híyanor de asé Sittwe ekka cóor de, Sittwe de asé Kraingor bútore, Butidong ne Mondo sure miune, ne miune sire. Busidongor de Mondu hoito de, Ekkafor gramor bútore cóor diyan asé. အဲ့ဒီမြို့နယ်ဟာ အချစ် Pakistan, ယခု Bangladesh နဲ့ နယ်စပ်ချင်း ဆက်စပ်နေတယ်။ E cóor hedi, e town hedi niyan Mondu de Busidong niyan Puk Pakistan, Puk Pakistan, ehón ziyán Bangladesh buli hoó, yían loiyaré de asé border bazaiya héndilla asé. အများသော ပြည်ထောင်စုသားများ အများသောအားဖြင့် ရိုဟင်ဂျာအမျိုးသားများ ဖြစ်ကြပြီး မွတ်စလင်များ ဖြစ်ကြပါတယ်။ Toi hé elakar mazé táke de, mani hé elakar mazé Mondu de Busidong attur mazé de asé táke de, netan jare táke de, decítta manúic ín óiye de Rohingya beci sa, ítara Musolman. ခု အသံလွှင့်မြင်ကွင်း ရှင်းလင်းချက် စာအုပ်စာမျက်နှာ သုံးမှာ ဖော်ပြထားပါတယ်။ E héndilla buli hoiyaré de asé, ítara zin táke manúic, hé area mazé hín beggín Rohingya zat Musolman dórmore mane de buli hoiyaré de asé hoiyé de. Toi အသံလွှင့်မြင်ကွင်း mazé sal haça gorí aré de asé hoiyé de hínoré mek gorí aijjé buk, bukor mazé mani tuarikor mazé lekí. Toi híbar de asé 3 lombor samiyana mazé de asé kobra goijjé asé. ဝန်ကြီးချုပ် ဦးနု zí aró hé Prime Minister U Nu ye မြန်မာနိုင်ငံ လွတ်လပ်ရေး ကြိုးပမ်းမှု သမိုင်းတစ်လျှောက်တွင် Borma mazé de asé azadi faibolla movement gorédde, kucíc gorédde, hé razuanor bútore, razuanor issar bútore, မြန်မာပြည်သူလူထုကြီးအား ဦးဆောင်ခဲ့သော မြန်မာဝါရင့်ခေါင်းဆောင်ကြီးတစ်ဦးဖြစ်ပြီး Bormar fura koumoré de asé mani leader-ing goittó de héndilla uggwá uore tokkar murubbi, uore tokkar gonsong héndilla accíl. Tarfore de asé ဗိုလ်နေဝင်းက 1960 နှစ် ခုနှစ် မေလ 2 ရက်နေ့က စစ်တပ်ဖြင့် အာဏာသိမ်းပြီး ရာထူးမှ ဖယ်ရှား။ Toi hé U Nu re de asé Ne Win e 1962 May 2 tarikor mazé de asé military အာဏာသိမ်း goijjé de otto, Ingiric or radutti de asé U Nu re fai gorí felil de. Ne Win e de asé Bormar saite moddo pathótti Ne Win usong gorí ana no gor, seng no goríbar agottí U Nu ye de asé, Ingiric or accíl, U Nu Prime Minister accíl decor agagura de asé, loillare loibar cót, azadi loibar cót mazé beggín no decíl, tar leader-ing accíl. Toi híba ye de asé híba 1965-or September-or de asé 25 tarík, aijja nashto baze mingkue hoil de, híba mazé asé Rohingya hode hín hondilla accíl, decor bútore híyanor elan no baze. Te acá gorí mor buzí faijjó buli. Assalamu alaikum.